Ben Yiğit Batuk, Anabilim'den 2020 yılında mezun oldum. İlkokuldan liseye kadar hep Anabilim'deydim. Yani Anabilimliyim diyebilirim. Kadir Has Üniversitesi'nden sinema bölümünü, radyo televizyon sinema bölümünden birincilikle bitirdim. Yeni olarak da Amerikan Film Enstitüsü'nde kurgu bölümü için, master programı için kabul aldım. Şu anda oraya gitmek için hazırlanıyorum. Üniversiteye hazırlanırken aslında birçok alanda bana destek oluyordu öğretmenlerim. Hatta aynı zamanda arkadaşlarım, çevrem de bu konuda her zaman beni destekliyorlardı. Yaptığım, ilgilendiğim bölüme karşı her zaman bir ekstradan bir destek alıyordum. Gerek yabancı dil için olsun, gerek benim kendime ait kendimde bulduğum yeteneklerim olsun. Hep bu konuda destekleniyordum. Özellikle yabancı dil konusunda ilkokuldan beri aldığım eğitim çok önemli oldu. Katıldığım yarışmalarda her zaman destekliyorlardı ve bunun hep sahip çıkıyorlardı yaptığım işlere. Anabilim'de beni sinema ve televizyonla yönlendiren birçok şey vardı. Kendi bireysel ilgimin üstüne, yani sinemada bence en önemli olan şeylerden sadece bir tanesi o videoyu çekebilmek, o kadrajı yakalayabilmekten daha çok aynı zamanda o iletişimi kurabilmek, insanlarla bir takım işi yapabilmek bence aynı zamanda. Dolayısıyla bunu yaparken Anabilim'deki konferanslardaki yaptığımız etkinlikler, Anabilim Gençlik Organizasyonu'ndaki veya Startup Weekend'deki yaptığım takım işleri her zaman beni aslında birazcık daha yaptığım işi başka insanlarla birlikte, takım arkadaşlarımla birlikte onların iyi yanlarını veya güçlü yanlarını görüp birlikte ne kadar güzel iyi iş çıkartabiliriz, onların potansiyelini nasıl ortaya çıkartabiliriz diye düşünmeme sebebiyet veriyordu. Ve bu şekilde bir takım işi yapabiliyorduk. Bence yurt dışına giderken kararlı olabilmek çok önemli ve hiçbir şeye aceleye getirmemek lazım bence. Gerçekten neyi istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Kendinizi tanımanız ve hiçbir şeye aceleye getirmemeniz çok önemli. Siz yolunuzda yapmanız gerekenleri yaptıkça yolunuzun ona göre açılacağını inanıyorum ve hepinize başarılar diliyorum. Bu kadar şeyden bahsederken de hocalarımın değerini bir kez daha hatırlamış oldum. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkürler.